Te u ʻalu ki fē mei ho Laumālie, pe te u hola ki fē mei ho ʻao? Kapau te u ʻalu hake ki he loto langi, ʻokú ke ʻi ai. Kapau te u ngaohi hoku mohenga ʻi heli, vakai, ʻokú ke ʻi ai. ʻE ʻOtua, ʻafioʻi au, pea ke ʻiloʻi hoku loto, ʻahiʻahiʻi au, mo ke ʻiloʻi hoku ngaahi mahalo. Pea ke vakai pe ʻoku ʻi ai ha hala kovi ʻiate au, pea ke tataki au ʻi he hala taʻengata. Saame 139, veesi 7, 8, veesi 23, pea mo hono 24. Fakatulou atu. Tapu ki he ʻAfio ʻa ʻImanuela ko e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he fānau pea mo e makapuna ʻo houʻeiki. Tapu ki he tangataʻeiki palesiteni, faifekau Maveni Kaufononga, pea mo kinautolu kuo pani ko hotau kau tauhi fakalaumālie. Kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke u ʻoatu ha talitali lelei kiate kimoutolu hono kotoa. Ko e lotu ia mo e kole, ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo tataki pea mo maluʻi ʻa e ngāue te tau fakahoko. Pea ke mou fakamolemoleʻi ange kimautolu, kapau ʻe ʻi ai ha fakafōtunga ʻe ʻikai ke hoa pea mo hoʻomou vakai. Kimuʻa ke tau kamata, kole pē ki he faifekau Samson Lolo, ke ne hanga muʻa ʻo tataki kitautolu ʻi he lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfio, fai tāpuekina kinautolu kotoa pē ʻoku meʻa mai ʻi he ope ki he polokalama ni ʻEiki. Tuku pē ke hoko ko e tāpuaki, ʻikai ko e tāpuaki pē kiate kinautolu kau fanongo, kae pehē foki kiate kimautolu ʻoku mau hanga ʻo fakahoko. Kae ʻamu atu ʻEiki ʻa e lāngilangi pea hōifua mai ki ai ʻa e ʻAfiona. Tuku ā homau tāpuaki ʻi he houa ko eni ʻEiki. Fai tāpuekina mo e tekinolosia ko eni kae lava fakakakato ai ʻa e tala pōpoaki ʻo e houa ko eni. Mau kole kotoa eni ʻi he huafa pē ho ʻAlo, ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e lēsoni ki he kuata ko eni ʻoku tau talanoa ai ki he founga ʻi hono ako e ngaahi kikite. Pea ko e ngaahi kikite foki he folofola, lahi e kau Kalisitiane ʻoku nau sio ʻoku fuʻu mamafa ʻaupito ʻa e lau ʻa e ngaahi kikite, lahi e ngaahi ʻū fakaʻilonga, ko e ngaahi ʻū fakatātā, ko e ngaahi ʻū timeline ʻoku ʻomai ai. Pea hangehangē ia ʻoku fuʻu faingataʻa. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga eni he ngaahi siasi faka-Kalisitiane kehe, ʻoku tatau pē kātoa ʻo ki he ʻAhofitu, ē. Mau talatalanoa mo e kau talavou ʻi he kiʻi siasi ko eni ʻoku ou ʻi holite heni lalotonga, ʻo fekauʻaki pea mo e lēsoni ko eni ko ē ki he uike ni, talamai ʻe he kau talavou, talu ʻeku mau siasi ʻamautolu ia, ʻoku teʻeki ai pē ke mau fakaofoofo mautolu ke mau ako ki he kikite, fuʻu mamafa ia kiate kimautolu, ē. Pea ʻoku ou fakamālō ki heʻetau kau taki heʻene ʻomai ʻa e fakafoki mai e lēsoni ko eni. He ko e siasi fakaʻosi ko ē ʻo e ʻOtua he māmani, ko e siasi ʻo e kikite. Ko e siasi te nau hanga ʻo mahinoʻi ʻa e ngaahi kikite ko eni. Pea ko e lēsoni ia ko ē ʻo e kuata ko eni, ko ʻetau ako ki he founga ko e founga fakatohitapu. ʻIkai ko ha founga faka-ʻAhofitu ʻoku tau ako ki ai. Founga fakatohitapu ko ē ʻa e ako ko ē ki he kikite. Pea ko e ngaahi kikite foki ko e ngaahi kikite ʻoku mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito. Ko e ngaahi fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua naʻa ne hanga ʻo ʻomai ke tau hanga ʻo ʻilo ʻa e anga e fepaki ʻa e lelei pea mo e kovi, pea mo ʻene ngaahi fokotuʻutuʻu ke ne hanga ʻo fakamoʻui ʻo ʻomai ʻa e moʻui taʻengata kiate kitautolu, ē. Kae fakafetaʻi, ko ʻene hanga ʻo fakahaaʻi ki he kau palōfita ʻi he Fuakava Motuʻa, Fuakava Foʻou, ʻa e ngaahi fokotuʻutuʻu ko ē ʻoku ne hanga ʻo fai, ē. Tohi ʻa ʻAmosi vahe 3 pea mo e veesi hono 7. Ko e moʻoni, ʻe ʻikai fai ha meʻa ʻe Sihova, ko e ʻOtua, kae taʻefakahā ia ki heʻene kau tamaioʻeiki, ko e kau palōfita. Fakamālō ko ʻene hanga ʻo fakahaaʻi e ngaahi ʻū meʻa ko eni ki he kau palōfita. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau ako kitautolu ki he ngaahi kikite ko eni. Tohi ʻa 2 Pita vahe 1 pea mo e veesi hono 19. Pea ʻoku tau maʻu foki ʻa e lea moʻoni lahi ʻo e kikite, ʻa ia ko hoʻomou fai lelei ʻa hoʻomou tokanga ki ai, ʻo hangē ha maama ʻoku ulo ʻi he potu fakapoʻuli, kae ʻoua ke mafoa ʻa e ata, pea hopo hake ʻa e feituʻu ʻaho ʻi homou loto. ʻA ia ko e fakamatala ʻa Pita, ʻoku mahuʻinga ʻaupito kiate kitautolu ke tau ako e kikite, e ngaahi kikite ʻoku ʻomai ko ē he folofola. He ko e ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni ʻo e maama ko eni, ʻoku lahi ʻaupito e ngaahi ʻū meʻa fakapoʻuli ia ʻe ʻE malava he ngaahi kikite ʻo huluhulu mai e ngaahi maama, ke lava ke tau hanga ʻilo ʻa e ngaahi ʻū meʻa ko ē kuo fokotuʻutuʻu he ʻOtua, ngaahi ʻū meʻa ʻoku hoko ʻi he maama ko ē. Kae kehe, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau ʻilo e founga totonu hono ako ko ē ki he ngaahi kikite. He kapau ʻe ʻikai ke tau hanga ʻilo e ngaahi ʻū founga ko ia, ʻe lahi ʻaupito hono fakaʻuhingaʻi halaʻi ʻa e ngaahi ʻū meʻa ʻoku hoko ko ē ʻi he taimi, ē? ʻA ia heʻetau talateu ko ē lēsoni ni ʻomai ʻa e talanoa e tau ko ia he kūlifā. Pea lahi hono ngāue ki he helikopita. Pea lau he faifekau ʻe taha he tohi, ʻa e kikite ko ē he tohi ʻa Fakahā vahe 9 pea mo e veesi 2 pea mo e veesi 3. Ki he ʻaho fakamui e ngaahi heʻe te nau ʻalu he funga fonua ke ne hanga fakaʻauha. Fakahanga leva he tokotaha ko eni ʻo ne pehē, ko e ngaahi helikopita ko eni, ko e ngaahi ʻū heʻe ia ko ē naʻe kikiteʻi he tohi ko ē ʻa Fakahā vahe 9, ē? ʻA ia ʻoku totonu mahuʻinga ʻaupito ke tau hanga ʻilo ʻa e ngaahi founga hono fakaʻuhingaʻi mo hono mahinoʻi e ngaahi kikite ko ia, ke ne hanga ʻo fakahā mai kiate kitautolu ʻa e ngaahi fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua. Ko e talaʻofa ko ē ʻoku ou mahuʻingaʻia ai, talamai kiate kitautolu he tohi ko ē ʻa Selemaia vahe 29 pea mo e veesi hono 13. Kapau te ke fekumi kiate au ʻaki ho loto kotoa, te ke hanga koe ia ʻo ʻilo. ʻA ia ko ʻetau talanoa ko ē ki he ako ko ē ki he kikite. Ko e talanoa ia, ko e ako ia ʻoku fiemaʻu ha taimi ia kiate kitautolu ke tau hanga feilaulau, ke tau fekumi, ke toe loloto ange. Ka ko e ʻomai talaʻofa ko kinautolu ko ē te nau fekumi ki he folofola ʻaki honau loto kotoa, te nau hanga ʻe nautolu ia ʻo maʻu ʻa e. Pea ʻoku ou lotu ia ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fai tāpuekina kitautolu pea mo e lēsoni mahuʻinga e kuata ko eni. ʻE tuku ke hoko ʻetau kiʻi polokalama ako Tohi Tapu ʻi he uike kotoa pē ke ne hanga ʻo tokoniʻi kinautolu kotoa pē ʻoku fanongo mai ʻi he kuata ko eni ke lava ke toe maama ange mo toe mahino ange kitautolu ʻa e ngaahi kikite ʻoku ʻomai he folofola. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito e tangataʻeiki palesiteni, hono ʻomai ʻa e talateu ki he lēsoni ʻo e kuata hono ua. Ko ʻetau aʻu mai eni ki he kuata, ki he lēsoni ʻuluaki ʻo e kuata hono ua. Pea ko e ʻulu ʻo e lēsoni ko e Some Principles of Prophecy. Ko e ngaahi makatuʻunga ki he kikite. Te u lau pē veesi fakatonga, pea hoko atu ʻa Sunia hono vahevahe mai talateu ki he lēsoni ʻo e uike. Selemaia vahe 9 veesi 24 ʻoku fakalea pehē, ka ko ia ʻoku polepole, ke polepole ʻi he meʻa ni. Koeʻuhi ʻoku ne poto mo ʻiloʻi au. Ko au ko Sihova, ʻoku ou faʻa manavaʻofa, mo fakamaau, mo angatonu ʻi māmani. He ʻoku pehē ʻe Sihova, ʻoku ou fiefia ʻi he ngaahi meʻa ni. Sunia? Mālō lahi ʻaupito. Peni lau ʻa e veesi tefito ʻo e lēsoni ʻo e uike ni, ʻo kole ke u hūfanga ki he ngaahi fakatapu naʻe kamata ki he polokalama ko eni, ʻatā mo e faingamālie ko eni ke fai ʻa e vahevahe ki he talateu ʻo e lēsoni ʻo e uike ni. ʻOku mālie ia e veesi, ka ko ia ʻoku polepole, ke polepole ʻi he meʻa ni. Tau ʻai pē polepole ʻoku lelei, ʻoku ʻikai polepole ʻoku ʻikai lelei. Lau ia e veesi, hā e polepole ʻoku lelei, ko e meʻa ni fai ai e polepole. Ke polepole, ʻoku ke ʻiloʻi ʻa Sihova. Ko e taha meʻa ke fai ai e polepole. Ka ko e ʻiloʻi ʻa Sihova. Ko e hā e meʻa ʻa Sihova, ʻoku totonu ke tau polepole ai. Taimi ʻoku tau fakakaukau ai ki he kikite, ki he fono, ʻoku fele ngaahi meʻa ʻoku faʻa fai ai e polepole. Polepole he tauhi ʻo e Sāpate, ʻoku tau polepole he ngaahi meʻa kehekehe. Ka ko eni fakamanatu mai he lēsoni, ko e meʻa eni ʻoku fai ai e polepole. ʻOku tau ʻilo ʻa Sihova, faʻa manavaʻofa, fakamaau totonu, mo angatonu ʻi māmani, ko e meʻa ia ʻoku fai ai e polepole. Kae kehe, ʻoku hū e veesi ko eni ki he fakakaukau, ko e uho e lēsoni ʻo e uike ni kakato, ʻoku tuhu ʻa e kikite kia Sihova. Pea ʻi he kamataʻanga ko ē ʻuluaki senituli ʻe 18 ʻo e lotu fakakalisitiane talu mei he mavahe ʻa e ʻEiki ki langi. Mei he ʻuluaki senituli ʻe 18, ʻa e anga ʻa e haʻu ʻa e mahinoʻi ʻo e kikite, fakatatau pea mo ʻetau lēsoni. Naʻe meimei taha pē ʻa e mahinoʻi ʻo e kikite. Pea ko hono vete ʻo e taha ko ia, ʻe toki vete ngaahi lēsoni ʻo e kuata. Ka ʻi he foʻi senituli pē ko eni ʻe ua ʻoku tau situʻa atu mei ai, kuo kamata ke lahi ʻa e ngaahi fakaʻuhinga ʻo hangē ko e taha eni e ngaahi fakaʻuhinga, talanoa ki ai e tangataʻeiki palesiteni. Ko e ngaahi fakaʻuhinga kehe, ko e tuʻu ko ē ʻetau tekinolosia, ʻasi foki ʻe ʻi ai e fakamoʻoni ʻi he laʻe, pea mo e nima, pehē he tokolahi ʻa e ngaahi ʻaho ni, ko e computer chip, ʻe faʻo hotau nima, laʻe, tulou atu ʻi he ngaahi talanoaʻi ko ē ʻo e kikite. Ka ko hono, kapau te u pehē ke u hanga ʻo fakamāʻopoʻopoʻi pē, ʻoku taha pē ʻa e kikite, ʻoku tuhu pē kikite kia Kalaisi. Pea ʻe talanoa ki ai ʻa e lēsoni ʻi he uike ni, mo e lēsoni ʻoku hoko mai. Ko e hā e ngāue ʻa Kalaisi naʻe fai ʻi he ʻaho ko ē, ko e hā ʻene ngāue ʻoku fai ʻi he ʻaho ni, pea ko e hā e meʻa ʻe hoko ʻi he kahaʻu, fakatatau pē mo e tauanga ʻetau mahinoʻi ʻa Kalaisi. Ko e meʻa ʻoku totonu ke tau polepole ai, ʻi heʻene ʻofa, ʻi heʻene fakamaau totonu, ʻi heʻene angatonu. Hanga he kikite ʻo fakamatalaʻi kātoa ʻa e ngaahi meʻa ʻa Kalaisi ʻe fai maʻau, pea mo au, he ʻaho ni, ʻo aʻu pē ki he ʻaho te ne toe foki mai ai. Mālō. Mālō ʻaupito Sunia, mālō ʻaupito tangataʻeiki palesiteni, ʻomai e ongo talateu lōua ko ia. Tau hoko atu ki he ʻaho ʻuluaki ʻo e lēsoni. Whoever reads, let him understand. Faifekau Samson Lolo, ʻe talanoa mai angē ki he fakaʻamu ʻa Sihova ke tau ʻiloʻi ia. Mālō ʻaupito Peni, pea ʻoku ou kole pē ke u malumalu atu e tala fakatapu. Naʻa ke kamata ʻaki ʻetau ako Tohi Tapu, kae tau muʻomuʻa ke kau atu he tala kalanga ʻo e lēsoni. ʻOku ʻomai foki e ngaahi veesi ke fai ai e fakamuʻomuʻa mei ai e tali ʻo e ʻaho ko eni. Mātiu 24:15, Fakahā vahe 1 veesi 3. Selemaia, kae tuku pē muʻa ke u ʻoatu. Tau ʻosi mahino foki kiate kitautolu ia e Tohi Tapu meia Sēnesi kia Fakahā, ko Sīsū. Pea ʻoku faʻo foki ai pea mo e ngaahi kikite. Ka ʻoku toe tala mai, kapau leva ko ia, tā ko e folofola ia, it's all about Jesus. Tā ko ʻene ʻuhinga mai ke tau ʻiloʻi ia, kuo pau pē ke tau ako e folofola. Ka ʻoku tala mai foki he tohi ʻa Mātiu 24 veesi 15, ʻa ia ko e kikite eni ʻa Taniela. Mou mamata ki he tuʻu ʻi he potu tapu ʻa e meʻa fakalielia ʻo e fakaʻauha. Naʻe lea ki ai e palōfita ko Taniela. Ko ia ia ʻoku ne lau ke tokanga ia ki ai. Ē? ʻA ia ko e fakaʻamu mai eni ʻa e ʻOtua. ʻOku malava pē ke mahino, ʻoku ʻikai ha meʻa ia ʻe fakalilolilo pe fufū. Ko ia ʻoku ne lau ke tokanga ia ki ai. Mo falala ki heʻene fakahinohino. ʻOku ʻomai ʻuluaki veesi ko ia Fakahā. Fakahā foki eni ʻo Sīsū Kalaisi. ʻA e hingoa pē ko ē ʻo e tohi. Ko e Fakahā ʻo Sīsū Kalaisi, Fakahā vahe 1 veesi 1. Ka ko e veesi 3, ʻoku monūʻia ia ʻoku ne lau, mo kinautolu ʻoku fanongo ki he lea ʻo e kikite ni. Mo fai ʻa e ngaahi meʻa ʻoku tohi ʻi ai. ʻA ia ko e kikite ia, ko e tāpuaki. Tāpuaki kiate kinautolu ʻoku nau lau, mo kinautolu ʻoku fanongo. Ko e lea ko ē, ʻa e fanongo hono tohi ko eni he Fuakava Foʻou. ʻOku ʻuhinga ia ʻo fanongo pē, ʻoku ʻikai ko e fanongo pē ʻaki pē ʻo e telinga. Ka ko e loto. ʻA ia kapau ʻe liliu, ko e lau mo mahinoʻi. ʻA ia ko e monūʻia ʻoku maʻu ʻe kinautolu ko eni ʻoku nau ako ko ē ʻa e folofola, pea mo e kikite. Fanongo ki ai, pea mo fai e ngaahi meʻa kotoa pē. Pea ko hono fakalea ʻe taha, ko e talangofua. ʻA ia, ʻoku ʻi ai leva e faʻahinga principle, ko e hā leva, ko e fehuʻi ko ē ʻoku fie ʻomai, ko e hā leva e faʻahinga attitude ʻoku tau lau ʻaki. ʻOku tau lau pē he lea ʻo ʻalu ai, ʻoku tau fanongo nai. ʻOku fēfē hotau loto ki he meʻa ko ē ʻoku folofola mai ʻOtua ʻi heʻene folofola. Ē? Ke pukepuke mo ngāueʻaki ʻe kinautolu ʻoku kumi kiate ia. ʻUhinga. ʻA ia leva ʻoku ne fakataumuʻa, ke tāpuekina ha taha pē ʻoku ne lau, ʻoku ne fanongo, pea mo hono loto, pea ko e hā ʻene fakakaukau, he te ne hanga ʻo tataki, ke mahinoʻi ʻa ʻene folofola. Mātiu 11 veesi 29. Ko e veesi maʻiloa eni ia. ʻA ia ko e fakaafe eni ʻa Sīsū. Ke tau ako meiate ia. ʻIkai ke toe ha taha ia ke tau toe ako mei ai. Ko e ako, ʻa ia naʻe lave mai ko ē ki ai e talateu ʻa Sunia. Ke tau ako meiate ia, ko e faiako laulauataha pē ia, ko ʻeku angavaivai. Pea ko hono finangalo eni, ke mahino ki he taha kotoa pē. ʻOku ne ʻomi ia, pea ko e faiako ko eni ʻoku fakafoʻituitui. Pea mo e fakafekauʻaki. Vā fakafekauʻaki, fakafoʻituitui. ʻOku ou tui ko e, ʻe laveʻi pē eni he kau ongo toketā, faiako, ʻikai ke lava fakafoʻituitui, fakatokolahi. Ka ko eni ʻoku te tau haʻu fakafoʻituitui ki ai. ʻO ʻikai ko e meʻa fakaʻatamai pē. Pea ʻoku ou toe foki au ki he tohi ko Selemaia vahe 9 veesi 23. ʻE talanoa sa e Palōfesa Sunia ki he meʻa ko ē ʻoku ke tau polepole, tau ʻai pē polepole, ʻoku ʻi ai meʻa ʻoku sai. Pea ko e veesi 23 ko Selemaia vahe 9 ē. ʻOua naʻa polepole ʻa e tangata poto ʻi heʻene poto, pe ko e tangata mālohi ʻi heʻene mālohi, pea ʻoua naʻa polepole ʻa e tangata maʻumeʻa ʻi heʻene koloa. Poto, mālohi, koloaʻia. ʻOua naʻa polepole ai. Ko ia ʻoku ne polepole ʻene lave ko ē ki ai e palōfesa ē. ʻA ia leva ko e, heʻikai ke lava he poto fakaetangata ai. ʻOku fakahā mahino mai he ʻOtua, ko e poto moʻoni, ko e mahinoʻi mo ʻiloʻi ia ʻa Sihova. ʻA ia ʻoku ʻuhinga eni ʻoku ne fakaʻamu ke ʻiloʻi mo mahinoʻi ia, ʻoku ʻikai ke fufū ha meʻa ʻe taha. Pea ko e fakaʻamu ia ko ē ʻa e ʻOtua ia ki he faʻahinga ʻo e tangata. ʻOku tau lau nai ko e hā e faʻahinga attitude ʻoku tau lau ʻaki ʻene folofola, tau ako ʻaki ʻene folofola. Fakaʻosi ʻaki, ʻoku ʻi ai e tāpuaki, tāpuaki mavahe ʻoku maʻu ʻe kinautolu ʻoku nau ako ki he kikite pea mo ʻene folofola. Muimui he leʻo ʻo e ʻOtua, heʻene folofola mai, heʻene ngaahi folofola mai kikite. Mahalo ko e kiʻi fakakaukau pē ʻoku fie ʻomi ai Peni Kata. Mālō ʻaupito tangataʻeiki faifekau. Vahevahe mahino. Faifekau Pelikani. ʻI ai nai ha ngaahi ʻuhinga kehe ʻoku lau ai ʻe he kakai ʻa e folofola? Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku ou ofoofo au he hono ʻomai ko ē fakakaukau. Pea ko e tali ki he fehuʻi, tali aʻusia pē ia. Ke tau lava pē taimi ni ʻo siofi e ngaahi aʻusia ko ē ʻoku tau aʻusia ko ē ʻe tautolu ko ē ki he ʻuhinga ʻoku ako ai ko ē folofola. Pe ʻoku lau ai e Tohi Tapu. Sio ki he tupulekina e meʻa ko ē ko e lotu. Ko e ʻuhinga ko e lotu ʻi siasi. Ka ʻoku ʻikai ke tatau e fakaʻuhinga. Te u kiʻi lau pē ki veesi ko eni, ki veesi pē taha te u lau. Tau toki talanoa nounou pē ki ai. Sione 5:39 mo e 40. Ko e lea tonu eni ʻa Sīsū. ʻOku mou kumi lahi ʻi he ngaahi Tohi Tapu, koeʻuhi ʻoku mou ʻamanaki ke maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata. Pea ko ia ia ʻoku fakamoʻoni kiate au. Ka ʻoku ʻikai te mou loto ke haʻu kiate au, koeʻuhi ke mou moʻui. ʻOku toe ʻi ai ha ʻuhinga ʻoku lau ai he tokolahi he Tohi Tapu. Ko ʻeku sio ko ē ʻaʻaku he taimi ni. ʻOku hoko tautolu ia he taimi ni kau faifekau ko eni ʻoku tau akoʻi ko ē Tohi Tapu. Ke tau fokotuʻu ʻe tautolu e faʻahinga moʻoni, ʻosi fokotuʻu e foʻi moʻoni ia, pea tau toki ʻalu tautolu ki he Tohi Tapu, ke fakamoʻoniʻi mai he Tohi Tapu e foʻi moʻoni ko ē ʻoku tau taukaveʻi. Te u fakatātā ki heni. Kuo hoko Tohi Tapu ko e kalofanga. Hoko Tohi Tapu ko e kalofanga. Ko e ʻuhinga ko ē ʻoku ou fai pehē ai he talanoa pehē Tohi Tapu. Ko e mālie ia he lave ko ē naʻe fai faifekau. Mālō pē faifekau fakamaama. Ko e Tohi Tapu ko hono lau ke fakahā mo ʻiloʻi ʻa Sīsū. Tala mai ko e lea tonu ʻa Sīsū, tala mai ʻe Sīsū ia. ʻOku tau kumi lahi he ngaahi Tohi Tapu, he ʻoku tau ʻilo ʻoku maʻu ai e moʻui taʻengata. Ka ʻoku ʻikai ke tau fie haʻu tautolu kia Sīsū. Kapau ʻoku ʻikai ke tau fie haʻu kia Sīsū, ko e hā e meʻa ʻoku tau lau ai e Tohi Tapu? Kuo hoko e Tohi Tapu ia ko e fakatonuhia. ʻI vakai pē ki he sōsiale ʻo mītia he taimi ni, ē? Ki he ngaahi fakaʻuhingaʻi ko ē ʻo e ngaahi meʻa ʻoku hoko. Lau e Tohi Tapu ke ne fakatonuki. ʻOmai e veesi mei he Tohi Tapu ke ne fakatonuki ʻa e faʻahinga meʻa ʻoku fakahoko. Ko u mālie ʻaupito, ʻaupito he kiʻi fakakaukau naʻa ku sio he he Facebook ʻaneuhu he hili ko eni ko e fakatokanga tsunami mo e fakatokanga mo e mofuike ko ē ʻi Tonga, tau kiʻi fonua. ʻOku ʻi Tonga foki e fineʻeiki, pea ʻoku ou ofo ko ē ʻo vakai ko ē ki he tsunami, ʻoku ou feinga ke feʻiloaki e fineʻeiki. Ka ʻoku sai pē meʻa kātoa ʻi Tonga. Ka ko e meʻa ʻoku ou mālieʻia ai ko e kau lau Tohi Tapu eni, tautolu eni kau lau Tohi Tapu. Tonga, kuo ongo hoʻomou kovi. Fanongo he ko e ʻuhinga ʻoku tau lau e Tohi Tapu. Tohi hake faʻahinga ʻe niʻihi. Luluʻi ʻa Taileni he mofuike 7.7 ʻo ʻauha holafa. Kae 7.1 Tonga, ʻikai ke ha meʻa hoko ki ai. ʻAonga hoʻomou lotu. ʻIkai mālie ko e lau e Tohi Tapu. Ko e hā e ʻuhinga? Ko e ʻuhinga ʻoku tau lau e Tohi Tapu, ʻoku tala mai ko ē, ʻoku tala mai ko ē he faifekau, ʻoku tala mai ʻo tapu. ʻOku tau kumi lahi he ngaahi Tohi Tapu, koeʻuhi ʻoku tau ʻilo ʻe haʻu mei ai e moʻui taʻengata. Ka ʻoku tau afe tautolu ʻo mamaʻo, naʻa tau fetaulaki mo Sīsū. Meia Sēnesi kia Fakahā, ʻo aʻu ki hono ngaahi kikite. Taha pē ʻuhinga ʻoku tau lau e Tohi Tapu. Ke tau ʻilo ʻa Sīsū. Toki fakahoko atu ʻetau, hokohoko atu ʻetau talanoa. Mālō. ʻIo, mālō ʻaupito ʻa e faifekau. Kole pē ki he ʻEiki ke ne maluʻi e hokohoko atu ʻetau vahevahe. ʻE tangataʻeiki palesiteni, Monite, God wants to be understood. He wants to be understood. Talanoa mai ange tangataʻeiki, ʻi he fakaʻamu ʻa Sihova ke mahino ia kiate kitautolu. Mālō, mālō ʻaupito, Failesoni, pea mālō ʻaupito fanga tokoua e ngaahi fakamatala fakaʻofoʻofa ʻoku fekauʻaki pea mo ʻetau lēsoni. Ko e meʻa mahuʻinga ia ʻa ʻete feinga ke mahinoʻi kita he kakai ʻoku te fetuʻutaki mo kinautolu, ē. Pea ʻoku ou tui pē ne tau fou kotoa pē he ngaahi feituʻu ʻoku ʻikai ke malava ai ke te afe mahinoʻaki ko e ʻuhinga ko e lea, ē. Naʻa tui e kiʻi faingamālie naʻa mau lele atu ai ki South America he taʻu kuo ʻosi. Fakamamahi ʻaupito e feinga ke fetuʻutaki he kakai ʻoku nau lea faka-Spanish mai nautolu ka te lea fakapālangi atu kita pea. Meʻa pē naʻe hoko ko e ʻalu e ngaahi sign language ko e feinga ko ē ke mahino, ē. Pea ko hono moʻoni ʻoku nau mahino ʻaupito ki he ʻOtua ia e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai. Ko e fakamatala ngaahi veesi ko eni ʻoku ʻomai he konga ko eni, Saame vahe 139, kātoa e vahe, hono fakamatalaʻi mai e ʻafioʻi he ʻOtua ia e meʻa kotoa pē ʻoku tau, ne ʻilo ʻetau tangutu hifo, mo ʻetau tuʻu hake, ko ʻetau ʻalu ki tuʻa, mo ʻetau tākoto hifo, ne ʻilo e meʻa kotoa pē ʻoku ʻi loto hotau ʻatamai. Ko e ngaahi lea kotoa pē ʻoku ʻamanaki ke tau leaʻaki, kimuʻa ke tau leaʻaki, tautolu kuo ʻosi ʻafioʻi ia he ʻOtua ia. ʻA ia kuo ʻosi ʻafioʻi he ʻOtua ia ʻa e meʻa kotoa fekauʻaki tautolu. Pea kātoa mo e ngaahi veesi ko ē ʻoku ʻomai ko ē he ʻaho Mōnite. ʻAfioʻi he ʻOtua ia e meʻa kotoa kitautolu ia. Ko kitautolu ia, ʻoku taimi lahi ʻoku ʻikai ke tau hanga ʻe tautolu ia ʻo mahinoʻi ʻa e ngaahi ʻū meʻa ʻoku fiemaʻu ko ē he ʻOtua ke tau ako. ʻO hangē ko ē ke tau feinga ki ha kiʻi tamasiʻi valevale, ʻoku teʻeki ke lava ia ʻo lea, ke hono fakamatalaʻi ki he kiʻi tamasiʻi ko ia ʻa e fakatuʻutāmaki e vaʻinga ʻaki e masi. Ka ki he fakakaukau e kiʻi tamasiʻi ia ʻoku fakaʻofoʻofa e masi, ʻa e kiʻi puha mo e fanga kiʻi masi ko ē ʻi loto, ʻa e fakaʻofoʻofa ke hoko ko ha kiʻi meʻa vaʻinga ia ki ai. Ka ʻoku tau taʻofi foki, lahi ange ʻetau ʻilo, pea ʻoku pehē anga ʻa e feinga hifo ʻa e ʻOtua, ne ʻosi hanga ia ia ʻo ʻafioʻi ia, mahino kiate ia ʻa e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai. Ka ko kitautolu, ke tau feinga ʻetau lelei taha, ke tau hanga mahinoʻi ʻa e ngaahi pōpoaki ko ē ʻoku ʻomai ko ē he ʻOtua ko ē ke tau hanga ʻo mahinoʻi, ē. Pea, ʻoku ou tui ko e meʻa mahuʻinga ʻoku ou ako ʻi he foʻi konga ʻi he ʻaho Mōnite. Ke tau hanga ʻo mahinoʻi ʻa hono fakakātoa, naʻe ʻosi lave pē ki ai e ongo tokoua kimuʻa, ʻa e Tohi Tapu fakakātoa ʻoku fekauʻaki pea mo Sīsū. Pea kiʻi tānaki atu pē ki ai, fekauʻaki pea mo e fai fakamoʻui ʻo kitautolu ʻe he ʻOtua. Ko e folofola ʻa e ʻOtua ē ko hono tataki kitautolu. The plan of salvation is the main theme of the Bible. And of course, of the prophecies that contain therein. ʻA ia ko e tau mahino ko e fakatātā lahi ʻo e ngaahi kikite, ko e feingaʻi ke fakamatalaʻi mai kitautolu ʻa e founga hono fakamoʻui kitautolu, he ko e finangalo ʻo e ʻOtua, ke ʻoua naʻa ʻi ai ha taha ʻe ʻauha ʻo mate taʻengata ko e ʻuhinga ko ʻetau angahala, ka ke tau maʻu kotoa e moʻui taʻengata, ʻa e foaki ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e kiʻi fakamatala atu pē ki he feinga ʻa e ʻOtua ke tau mahinoʻi pē naʻe ʻosi lave mai ki ai e fakatokoua, ʻa e ʻuhinga ē ko hono ʻomai kikite mo e fiemaʻu ke tau ako ki ai, ke tau ʻilo ʻa e ngaahi founga hono fakamoʻui ʻetau. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito ngaahi faifekau ʻa e vahevahe. Sunia, talanoa mai angē ki he mahuʻinga ke mahino kiate kitautolu ʻa e meʻa ʻoku mahino. Kae tuku ʻetau feinga ke mahino kiate kitautolu ʻa e meʻa ʻoku ʻikai ke mahino. Fakamālō lahi atu, Peni, ʻa e hu. Fakamālō atu ki he ongo faifekau, ʻa e ngaahi Palesiteni. Ko ʻetau talanoa ko eni te tau vilovilo pē mo ha foʻi fakakaukau tatau pē. Ka te tau pakipaki pē mo ha fakakeke. Tuku muʻa ke u kamata mei he tohi ko ia ʻa 2 Tīmote vahe 2, Teutalōnome 1 vahe 29 pea mo e veesi 29. Pehē hono lau, ngaahi meʻa lilo ʻa Sihova hotau ʻOtua. Ko e ngaahi meʻa kuo fakahā ʻo ʻatautolu ia mo ʻetau fānau ʻo taʻengata. Koeʻuhi ke tau fai ʻa e lea kotoa pē ʻo e fono ni. Ko e taimi ʻoku tau nofo fakakaukau ki he senituli ʻe ua ʻoku tau situʻa mei ai. Ko e ngaahi ʻilo foʻou kuo aʻusia ʻi he faʻahinga ʻo e tangata ʻi he senituli pē ko eni ʻoku tau situʻa mei ai. Te ke tānaki kātoa ʻa e ʻilo mei he senituli ʻuluaki ʻo aʻu ki he senituli ko eni ʻoku tau situʻa mei ai. ʻOku kei siʻisiʻi ia ʻo fakatatau ki he ʻilo kuo tau aʻusia ʻi he taimi ni. For instance, ʻoku ʻi ai e the Big Bang Theory. ʻOku meimei tui kātoa e kau saienisi naʻe ʻi ai ʻa e kamataʻanga. ʻOku taha eni ʻa e ngaahi fakamoʻoni kia nautolu ko e creationist. Ko e structure of our DNA, ʻa e sino ʻo e tangata. Ko e ngaahi ʻilo ni kuo hake mai ʻi he saienisi kimui ni mai. Theory of relativity, talanoa ki he space, time, matter. Ko e tupulaki ʻo e ʻilo ʻi he faitoʻo, penisilini, ko e meʻa fakaʻata. Lahi ʻa e ʻilo foʻou ʻoku hake mai ʻi he ʻaho ni. Tala mai ʻe he folofola, ko e ngaahi ʻilo ko eni, ko e meʻa ia ʻatautolu mo ʻetau fānau ʻo taʻengata. Ko e taimi ʻoku tau afe ko ē ki he folofola, ko e ngaahi meʻa fakalaumālie, ʻoku ʻilo fakalaumālie pē ʻa e ngaahi meʻa fakalaumālie. And it's unfortunate. Ko e taimi ʻoku afe ko ē ke tau talanoa ki he folofola, pango he ʻoku ʻi ai e tokolahi naʻa nau kamata ʻi he lotu, nau situʻa mei he lotu, ko ʻenau fakakaukau, ko e ʻilo ʻoku ʻi he folofola, ʻoku ʻikai ke hā, ʻoku ʻikai ke mahuʻinga tatau e ʻilo ko eni pea mo e ʻilo ʻa e ʻomai he saienisi. Taimi ʻoku nau fakafuofua e ʻilo ʻa e folofola, ʻoku ʻikai ke tatau ia mo e ʻilo ʻomai he saienisi. And that is unfortunate. Why? He ko e folofola, ʻoku talanoa e folofola ki he ʻilo ʻa Sihova. Pea ʻoku taha eni ʻa e ngaahi makatuʻunga ʻo e folofola. Kimuʻa ke u aʻu ki he kikite. Ko e taha eni e ngaahi makatuʻunga ʻo e folofola. ʻOku ʻiloʻi ʻe Sihova ʻa e meʻa kotoa pē. Ko e taha ia makatuʻunga ʻa Sihova. God is omniscient. Pea ʻi heʻene ʻiloʻi ʻa e meʻa kotoa pē, ʻoku hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo ʻai mai pe fakahaaʻi mai ʻa e ngaahi meʻa ke tau ʻilo. Ko e ngaahi meʻa ko ē ʻe ʻaonga kia tautolu mo ʻetau fānau ʻo taʻengata. ʻOku ʻi ai leva e ngaahi meʻa ia ai, heʻikai pē ke tau ʻilo ʻe tautolu hala hono fakalea ʻilo. Heʻikai ke tau makupusi hono hono loloto. Te u toʻo mai pē foʻi fakakaukau pē taha. Ko e taimi ʻoku tau talanoaʻi ai hotau fakamoʻui, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ia ʻoku tau ʻilo. ʻUluaki, naʻe ʻofa ʻa Sihova ki he māmani ko eni. Ua, naʻa ne fekau hono ʻAlo ke hifo mai ke pekia koeʻuhi ko tautolu. Tolu, kapau te tau tui ki he feilaulau naʻe fai ʻe Kalaisi ʻi he kolosi, te tau maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Nounou ʻaupito pē pea mahinongofua. Ka ʻi he talanoaʻi hotau fakamoʻui, ʻoku ʻi ai e misiteli ia ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu. Fehuʻi, naʻe anga fēfē ʻa e hanga ʻe he taʻataʻa ʻo huhuʻi ʻeku angahala? ʻOku anga fēfē hanga ʻe Kalaisi ʻo fakafetongi hoku tuʻunga? ʻIkai ke fuʻu mahino ia kiate au pe ʻoku anga fēfē. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku ou ʻilo, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke mahino. 2 Tīmote vahe 3 veesi 14 mo e 15 ʻoku pehē hono lau: Ka ko e meʻa, ka ke tuʻu maʻu ʻi he meʻa ko ē naʻe akonakina ʻaki koe. Pe ko hono fakalea ʻe taha, ka ke tuʻu maʻu ʻi he moʻoni ʻa ia ko ē kuo ke ʻilo. Pea kuo ke ʻilo pau ki ai, ʻo ke ʻilo ʻa ia kuo ke maʻu ia mei ai, koeʻuhi ʻoku talu hoʻo kei siʻi naʻa ke ʻilo ʻa e ngaahi tohi māʻoniʻoni, ʻa ia ʻoku faʻa fakapotoʻi koe ki he fakamoʻui ʻi he tui ʻoku ʻia Kalaisi. Ko e meʻa ia ʻoku ou ʻilo. Ko e meʻa ia ʻoku hanga he folofola ʻo tala mai kiate au. Pea ko e meʻa ia te u maʻu ʻe au kae ʻumaʻā ʻeku fānau ʻo aʻu ʻo taʻengata. Ko e meʻa ʻoku ou ʻilo. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku ou ʻilo. ʻOku ʻi ai e fakatuʻutāmaki ʻoku hake mai hotau fungavaka. Pea ko e fakatuʻutāmaki ē. Taimi lahi ʻoku tau feinga ke tau fakamatalaʻi ʻa e meʻa ʻoku ʻikai ke tau ʻilo. Mahalo ko e foʻi lea fakapālangi ko e speculation. Pea tau toʻo ʻa e ngaahi fakamatala ko ia lele mo ia ko e foʻi moʻoni. ʻOku ʻi ai e fakatuʻutāmaki ai, ʻoku ou tui pē kuo ngalo ia au ʻa e tangata ne fai ʻa e lea ko ia, kapau te ke maʻu ha kelemutu te ke lava fakamatalaʻi ha tangata, te ke maʻu e tangata te ne lava fakamatalaʻi ʻa Sihova. ʻOku totonu maʻu pē ke tau manatuʻi maʻu pē ʻa e fakatokanga ko ia. He ko e taimi pē ʻoku tau feinga ai ke tau fakamatalaʻi ʻa e meʻa ʻoku ʻikai ke tau lava fakamatalaʻi ʻia Sihova, ʻoku ʻikai ke kei Sihova, Sihova, tulou atu. ʻUhinga ʻoku tau fusi ʻe tautolu ʻa Sihova ke fakatatau mo e anga ʻetau fakamatalaʻi. ʻOku pehē he folofola pea ʻoku mahino, ko e ngaahi mahalo ʻa Sihova mo ʻene ngaahi fakakaukau, ʻoku ʻikai ko ʻetau mahalo ia ʻatautolu mo ʻetau fakakaukau ʻatautolu. Ko e hā e mamaʻo, tatau pē mamaʻo e ngaahi langi mei he māmani, ʻa e mamaʻo ʻa e ʻaluʻanga ʻa Sihova meiate kitautolu. Pea ʻoku totonu ke tau manatua maʻu pē ia, tautautefito he taimi ʻoku tau ala mai ai ʻetau talanoa ki he kikite mo e misiteli hono fakamoʻui kitautolu ʻe Sihova. Mālō. Mālō ʻaupito Sunia, mālō ʻaupito maʻu fakatokanga, and the point well taken. Haʻu mai ki he ʻaho Tūsite, ko e fehuʻi ko eni, taha pē fehuʻi he ʻaho ko eni. Te ko e fekau Pelikani. ʻE talanoa mai angē ki he fekau ʻa e ʻOtua ʻa Taniela ke tāpuniʻi ʻa e tohi. Daniel, shut up the words. Mālō ʻaupito, ʻaupito. ʻOku mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito, mahuʻingaʻia ʻaupito, ʻaupito au, ʻe Palōfesa, ʻi hono fakamanatua mai ke u manatuʻi e fakakaukau ko ia he taimi kotoa pē. ʻI he tuʻunga ko eni, ʻa e tuʻunga ko eni ʻoku tau fakahoko ai hono akoʻi ko e Tohi Tapu. Ke ʻoua te tau fusi ʻoku tau ʻiloʻi, pea ko ʻetau ʻilo, ko e ʻilo ia. I'm blessed to listen to that. He ʻoku kei ʻatā pē matapā ke fakatupulekina. Hangē ko e fakakaukau ko eni ʻoku fai ai e fehuʻi. Te u lave veesi ʻe ua. Pea te u ʻomai pē kiʻi tali ki ai. Fakahā vahe 12 veesi 4. Ka ko koe ʻe Taniela, ko e kātaki Taniela, Taniela vahe 12 veesi 4. Ka ko koe ʻe Taniela, ke ke tāpuni ʻa e ngaahi lea mo fakamaʻu ʻa e tohi, ʻo aʻu ki he kuonga ʻo e ngataʻanga, ʻe feʻaluʻaki fano pē ʻa e tokolahi, pea ʻe tupu ʻa e poto. Sai, Taniela ia. Meimei ke toe fakahoʻata mai e foʻi fekau tatau ʻe he ʻOtua, kia Fakahā. Hona kehekehe ʻonau eni. He ʻoku talaange ia ʻe Taniela ke tāpuni. Talaange ʻe Sione ko e Fakahā, Fakahā vahe 2 veesi 10. Pea pehē ʻe ia kiate au, ʻoua naʻa ke fakamaʻu ʻa e ngaahi lea ʻo e kikite ʻi he tohi ni, he kuo ofi hono kuonga. Ongo kikite lōua eni, kikite taha talaange kia Taniela, tāpuni ia, kikite ko ē talaange kia Sione, ʻoua naʻa fakamaʻu, he kuo ofi hono kuonga. Ko e meʻa ʻoku mālie he fakakaukau ko ē kikite ko eni ko ē talaange kia Taniela. Sai, ʻoku specific e foʻi fakakaukau ko eni hono, ʻa e folofola ko eni ʻoku ʻoange ko ē kia Taniela. He ko e folofola kia Taniela naʻe pehē ni. Ka ko koe ʻe Taniela, ke ke tāpuni e ngaahi lea. ʻA ia ko ē ʻa Taniela. ʻA ia ko ē ʻoku hiki ko ē ʻe Taniela. Kikite ko ē ʻoku ʻoange kia Taniela. Mo fakamaʻu ʻa e tohi. Pea hoko leva e fakakaukau ia pehē. ʻO aʻu ki he kuonga ngataʻanga, ʻe feʻaluʻaki fano ʻa e tokolahi, pea ʻe tupu ʻa e poto. Te u kiʻi nofo fakakaukau ko ia. Sai, kuo tau ʻosi fanongo tautolu, pea ʻoku ʻikai ke u hanga fakahalaki. Tau ʻosi fanongo tautolu ia he fakaʻuhinga. Fakaʻuhinga foʻi kikite ko eni. Kae tō e fakamamafa ia he feʻaluʻaki fano, mo tupulaki e poto. Pea ʻoku ʻikai ke loi ia. Masiʻi, tau kai pongipongi Tonga, tau lunch Nuʻusila. Tau lava pē ʻo tina mai ki ʻAositelēlia ni. ʻIkai ke loi, ko hono talanoa ia ʻo e fakakaukau ko eni. Ke poto. Kuo tuʻuna e meʻa ko e PhD, meʻa ko e MA. ʻI hotau kiʻi fonua pē, ka faka-ratio e poto, fakatau mo e population ʻo Tonga, fuʻu lahi ia ke talanoa e makupusi. Pea ʻoku ʻikai ke fakahalaki ia. Ka ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ange, he fekau ko eni naʻe talaange kia Taniela, ke tāpuni, pea fakamaʻu. ʻOku nofo e fakamamafa ia hono tāpuni mo hono fakamaʻu e lea, he kuonga fakaʻosi. ʻOku nofo ai fakakaukau ia ko ia. Sai, te tau toki ako tautolu he ngaahi akoʻanga ko ē ʻo e kuata ko eni fekauʻaki mo e fakakikite, ki he kikite ʻo Taniela, ki he ʻaho ʻe 1260, pe ko e taʻu ʻe 1260. Ko hono ngataʻanga, ʻe kamata ai e kuonga fakaʻosi. Sai, talanoa fakakikite ko ē ki ai, te u toʻotoʻo vave pē kae, he ko ʻeku ʻiloʻi pau te tau ako atu ia he tau ʻalu atu he hoko ko eni. Ngataʻanga ko ē ʻo e kuonga fakaʻosi, ʻa ia ko e kamataʻanga e kuonga fakaʻosi, ko e ngataʻanga ia ʻo e 1260. Fakakikite, ʻoku kamata e kuonga fakaʻosi, he 1798. ʻE kamata e kuonga fakaʻosi. Sai, talaange leva Taniela. Tāpuni e ngaahi lea, meʻa fakamaʻu kae ʻoua. Kuo hokosia ʻa e kuonga fakaʻosi. ʻE toki fefakakaungaʻaki he ngaahi lēsoni ko ē, ʻa e ʻuhinga ko ē ʻo e kuonga fakaʻosi. Kau fokotuʻu atu pē ke kiʻi nofo fakafifili ki hoʻo ʻatamai, ke ʻoua te ke liʻaki e ʻū akoʻanga hoko mai ko eni. Kapau ko e kuonga fakaʻosi ʻoku kamata ia he 1798. Ko e hā leva e meʻa ʻoku hoko mai ke fakaava. He ʻoku tāpuni ia kae ʻoua leva ke aʻu ki he kuonga fakaʻosi. ʻA e lea ko ē ʻo Taniela. ʻA e meʻa ko ē ʻoku tohi ʻe Taniela. Ko e fononga ko ē mei he kamataʻanga e kuonga fakaʻosi 1798 ʻo fai mai ai. Naʻe lave mai e palōfesa e kau tangata ʻanenai ki he tupulaki ko eni e ʻilo ʻo Taniela, ʻilo e kikite, he senituli pē ʻe ua ko eni kuo tau situʻa pē mei ai. 18 mo e 19. Toe aʻu mai ko ē ki he taimi ni ʻoku toe kehe ange hono ʻiloʻi ʻona ia. Ka ʻoku kamata eni hono he ʻasi hake, ko e foʻi fetuʻu hopo eni. ʻO e 14, ʻo e 18, ʻo e 1843. Tangata ko Uiliami Mila. Sio, ʻi mui ia, he 1798. 1443. Lolotonga eni ʻetau ʻi he kuonga fakaʻosi. Kuo tupu hake e ngaahi fakaʻuhinga, talanoaʻi ia ʻi he tohi ʻa Taniela ʻo tau aʻusia. So ko ʻene aʻu mai ko ē ki he tohi ko ē ʻa Fakahā, talamai ʻa Fakahā ia. Sione ko e Fakahā. Pea pehē ʻe ia kiate au, ʻoua naʻa ke fakamaʻu ʻa e ngaahi lea ʻo e kikite ni ʻi he tohi ni, he kuo ofi hono kuonga. Kau ako lēsoni, ʻoku ou fakaʻamu ange ʻe au te tau puke taimi, kau fanongo, ke tau muimui he akonekina e lēsoni ko eni. He kuo fakaava ʻa e fakamaʻu ʻo e pōpoaki ʻo e kikite pea meia Taniela. Ke ne tongia hotau loto, ke fakaʻilo ʻa Sīsū Kalaisi he hala fononga ʻoku tau fononga ai. Fakakaukau pē ʻoku fokotuʻu he ʻaho ko ia, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito e tangataʻeiki faifekau, ko e konga faingofua hono veteki mai e konga ko eni, pea ʻoku mahino ʻaupito hoʻo fakamatala. Fakamālō pē ki he ʻEiki, kole kiate ia ke ne hokohoko atu hono maluʻi ʻa ʻetau vahevahe ka hoko atu. ʻAho ono ko studying the word, ako ki he folofola. Sunia, talanoa mai angē ki he ngaahi founga ʻoku totonu ke tau akoʻi ʻaki ʻa e folofola pea mo hono ngaahi kikite. Fakamālō lahi atu, Peni, fehuʻi atu he toki e faifekau, tali fakaʻofoʻofa. Talanoa ʻa Taniela, soli, talanoa ʻa e kikite. Talanoa mai ki he founga totonu ke ako ʻaki ʻa e folofola, ʻoku fele, ʻoku lahi ia, ka fakafeʻunga pē ki heʻetau lēsoni ko eni ko e, he kamataʻanga ʻo e ʻuluaki uike ʻo e kuata ko eni. ʻOku ʻi ai pē ngaahi tefitoʻi moʻoni totonu ke tau fakakaukau ki ai. Ko e ʻuluaki, ka ia tohi ko ē ʻa Mātiu vahe 5 pea mo e veesi hono 18, pehē ʻe Kalaisi, ka ʻoku ou tala moʻoni kiate kimoutolu, tomuʻa mole ʻa e langi mo e fonua, ka ʻe ʻikai mole ha kiʻi konga siʻi mei he fono, ka ʻe fakamoʻoni kotoa pē. Ko hono fakalea ʻe taha, ʻe ʻikai ke mavahe ʻa e folofola until it is all accomplished, ko e lea fakapālangi ia. ʻA ia ko hono fakamahino mai, ʻe hoko kotoa pē ʻa e ngaahi meʻa ʻoku lēkooti ʻi he folofola pe ko e kikite. Ko hono fakalea ko ē ko e ʻuluaki ia, ʻe hoko mai. Why? Fai tau pehē ko e hā hono ʻuhinga, poini hono ua, lēkooti e tohi ʻa 2 Tīmote vahe 3, veesi hono 15, ko e folofola, ʻoku pehē ʻetau lau fanongo ko e Tohi Tapu kātoa, ko e fakamānava ia ʻa e ʻOtua. Fakamānava ia ʻa e ʻOtua. Ko e ʻuhinga ia ʻe hoko kātoa e ngaahi meʻa ko eni ʻoku lēkooti he kikite. Ko e fakamānava ʻa e ʻOtua. Ko hono tolu, ko e hā e ʻaonga, for what purpose? ʻOku hokohoko atu ai pē ʻa e ʻaposetolo ko Paula, hono fakamatala mai ʻoku ʻaonga ʻa e folofola ki hono fakapotoʻi ʻo e tangata ki he moʻui taʻengata. ʻOku anga fēfē ia, ʻoku hanga ʻe he folofola ʻo akonakiʻi, valokiʻi, fakatonutonu, pea fakapotoʻi ʻa e tangata ki he moʻui māʻoniʻoni. For what purpose? Te ke toe ʻeke pē, ka ko e hā hono ʻuhinga ʻoku fai ai hono fakapotoʻi ʻo e tangata? Koeʻuhi ke haohaoa ʻa e tangata ngāue ʻa e ʻOtua, ko e hokohoko atu pē ʻa e veesi, pea kakato hono teuteuʻi ki he ngaahi ngāue lelei kotoa pē. ʻA ia ko e taumuʻa ʻo e folofola, ʻo aʻu pē ki he ngaahi kikite, ko hono fakaʻilo mai ki he Kalisitiane ʻa e ngāue kuo fai ʻe Kalaisi maʻa kitautolu, talu mei muʻa ʻo aʻu ki he ʻaho ni, pea hoko atu ai pē ki he taʻengata. Kātoa, kātoa, ngaahi kikite kātoa ko ia, ʻe hoko ia, he ko e folofola, ko e fakamānava ia ʻi he ʻOtua. Pea ko e taimi ko ē ʻoku tau ʻilo ai ʻa e ngaahi kikite. Ko e taimi ʻoku tau ʻilo ai ngaahi kikite, ʻoku ʻaonga leva ia ki heʻetau moʻui fakaʻaho. Naʻe laveʻi mai ʻe he faifekau, ʻa ia naʻe toki tānaki ʻa e konga mahuʻinga ko eni. Kapau leva ʻoku tau ʻilo ʻa e meʻa ʻoku hoko ʻi he kahaʻu, ʻo ʻilo ia ʻi he ʻaho ni, tā te ne hanga he ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi he kahaʻu ʻo fakatonutonu ʻetau moʻui ʻi he ʻaho ni. For instance, kapau te u ʻilo ko e ʻaho Mōnite ko eni, ko e Mōnite uike kahaʻu. ʻA ia ko e ʻaho 7 ia ʻo ʻEpeleli, kapau te u ʻiloʻi ko e Mōnite uike kahaʻu, te u mālōlō he Mōnite uike kahaʻu. Mei he ʻaho ni ki he uike kahaʻu, ki he Mōnite uike kahaʻu, ko e uike taha ko ia, ʻe fai leva e teuteu ʻa e moʻui fakatatau mo e ʻilo ʻoku ou maʻu ki he uike kahaʻu. Pea kapau leva ʻoku ou ʻilo ʻa e tūkunga ʻe ʻi ai ʻa e māmani ko eni, mo e meʻa ʻe hoko ʻi he ʻaho ni ʻo aʻu ki he kahaʻu, ʻe lava leva e moʻui ʻo fakapotoʻi, ʻo teuteu, ke lava ʻo prepared, koeʻuhi ko e kahaʻu ʻoku ʻamanaki ke fonongaʻia. Pea ʻe hoko kātoa ia ʻo fakatatau ki he kikite, he ko e folofola, ko e folofola ʻa e ʻOtua. Ko ia naʻa ne fakamānava, ko ia naʻa ne tohi, pea ko ia ʻe hoko he ʻaho ni ʻo aʻu pē ki he taimi ʻe foki mai hotau ʻEiki. Mālō. Mālō ʻaupito Sunia, ʻa e vahevahe lelei, pea mo mahino. Hoko mai ki he fehuʻi hoko, ʻa e tatau pē. Tangataʻeiki Palesiteni, fakamolemole, ke talanoa mai angē ki he fakatuʻutāmaki ʻo e filifili pē ʻa e ngaahi veesi ke fakamatalaʻi ʻaki ʻa ʻete tui pē moʻoni. ʻIo, mālō ʻaupito e Palesiteni, ne ʻosi lave mai pē ʻa e tangata ko ua kimuʻa ʻa e ha faʻahinga tui pē ʻoku te maʻu ʻe kita ia, ka te ʻalu ki he Tohi Tapu ʻo kumi pē ha faʻahinga veesi ai, ʻo toʻo, ʻo ʻikai ke te hanga toʻo ʻa e ʻuhinga ʻi he kiʻi foʻi veesi ko ia, kae fakamoʻoniʻi ʻaki pē ʻa e te kiʻi kaveinga ko ē ʻoku te fiemaʻu ke te hanga ʻo fakamoʻoniʻi. Te te lava ʻe kita fakamoʻoniʻi ha faʻahinga tui pē te te ʻi ai kita ia mei he folofola ʻa e ʻOtua. ʻIkai ko ha lau ia e folofola ʻa e ʻOtua ka ʻoku ʻi ai e kiʻi kupuʻi lea ko ia, pau tau laveʻi pē ʻe kitautolu ia e ngaahi ʻū meʻa ko e, ko e te hanga toʻo ha foʻi lea naʻe lea ʻaki ʻe ha tokotaha ʻo out of context. Ko e foʻi fakamatala ʻa e tokotaha ko ia ʻo fekauʻaki mo e hā ka te toʻo ha kiʻi foʻi kupuʻi lea ko ia ʻave, te te malava kita ia ke te hanga ʻai ha foʻi talanoa ia ai, ʻo fekauʻaki mo e tokotaha ko ia ʻoku hala ʻaupito ʻaupito ia, ē. Pea ʻoku lahi ʻaupito e ngaahi ʻū palopalema ko eni, ʻa e hanga ha tokotaha toʻo mai pē kiʻi foʻi veesi ko ia ʻe taha. ʻO ʻikai ke ne sio ki he ʻuhinga foʻi veesi ko ia ʻi he taimi naʻe lea ʻaki ai e foʻi veesi ko ia. ʻO ne hanga ʻo faʻu ai ha ngaahi akonaki hala ʻaupito. Ko e ngaahi ʻū tohi ko ē ʻa Paula ki he ngaahi siasi ʻi he Fuakava Foʻou. Ko e taha ia e meʻa naʻe hanga ʻe Paula ʻo ne hanga fakamamafaʻi ke mou tokanga ʻaupito kiate kinautolu ʻoku nau haʻu mo e ngaahi ako hala. Ngaahi ako hala naʻe ʻosi ʻilo pē ʻe Paula ia e kau ako hala he taimi ko ia. Pea naʻe ʻilo pē ʻe Paula ia he ngaahi kuonga fakamuimui, ʻe tokolahi ʻaupito e kakai te nau ō mai ʻo toʻo mai pē ha kiʻi foʻi, ʻosi maau ʻenau tefitoʻi tokāteline ʻanautolu ia. Ko e kumi mai pē ha fanga kiʻi veesi ʻi he folofola, ke ne hanga ʻo poupouʻi ʻene meʻa ko ē ʻoku fai, ē. Ka ko e haʻu ko ē ʻa e AI he taimi ni, ko e faingofua atu. Ko e te kiʻi taipe, ko e maha kiʻi veesi ke ne poupouʻi ʻa e tono fefine, ko e ʻomai ia he kiʻi veesi ia mei he folofola ʻa e ʻOtua ia, ē. Maha kiʻi veesi ke ne hanga poupouʻi ʻeku kaihaʻa he ʻaho ni, ko e ʻomai ia, ka e kiʻi tama pē ko ʻene toki foki mai ki he siasi, ko ʻene fakamatala ia talamai. Naʻa ku mavahe mei he siasi, ka u kei lau pē Tohi Tapu. Ka ko e ʻuhinga naʻa ku lau Tohi Tapu ko ʻeku kumi ha ngaahi fakamoʻoni mei he Tohi Tapu, ke ne hanga fakatonuhia e ngaahi angahala kotoa pē naʻa ku fai ʻi he māmani ko eni. Pea talamai naʻe ʻosi maau kotoa pē ia ka naʻa ku ʻilo pē ʻoku hala e meʻa naʻa ku fai. Ka naʻa ku lau e folofola ke ne hanga ʻo fakamatalaʻi ki he kakai ko ē ʻoku nau hanga talamai ʻeku fehālaaki, ē. Ka ʻoku toe hoko atu e lēsoni ke ne toe talamai ʻi he kuonga fakamuimui, ʻe ʻi ai e kakai ia ʻe kei nau kei fakaongo ʻenautolu ia ki he moʻoni ko ē ʻoku ʻomai ʻe he folofola. ʻE tohi ʻa 2 Tīmote vahe 4, pea mo e veesi hono ʻuluaki ki he veesi hono 5. Ka te u lau atu pē ki he kamata he veesi hono 3 ko e ʻuhinga ʻetau taimi. Koeʻuhi ʻe hoko e kuonga ʻe ʻikai te nau faʻa kātaki ai ʻa e akonaki totonu. Ka ʻi he ʻiate kinautolu ʻa e telinga veli, te nau fakatokolahi maʻanautolu ʻa e kau akonaki ʻo tatau mo ʻenau holi. Pea te nau fakatafoki honau telinga mei he moʻoni, pea tuli taupau ki he meʻa loi. Ka ke leʻo pē ʻa koe ʻi he meʻa kotoa pē, kātaki ʻa e ngaahi meʻa mamahi, fai ʻa e ngāue ʻo e ʻevangeliō, fai ke kakato hoʻo ngāue fakafaifekau. ʻA ia ko e fakatokanga ena ʻa Paula kia Tīmote mei ai. ʻE ʻi ai e kuonga, he kuonga fakaʻosi. ʻE ʻi ai e kakai ia he ʻikai ke nau kei fanongo ʻanautolu ki he moʻoni ko ē ʻoku ʻomai ko ē he folofola. Veli honau telinga ʻanautolu he ʻoku haʻu e folofola talamai ʻenau fehālaaki. Ka ʻoku nau lau ʻanautolu e folofola ha faʻahinga meʻa ke ne hanga fakatonuhiaʻi ʻa e faʻahinga moʻui ʻoku nau moʻui ai. Pea mo e faʻahinga tui ʻoku nau kau ki ai. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Tangataʻeiki Palesiteni. Ko ʻetau ō mai ki he taumuʻa e lēsoni ʻo e uike ni. Ko hono ʻulu fakalea pē, figurative or literal. ʻE Faifekau Samson Lolo, ʻe talanoa mai ange ki he fakaʻilonga pe ko e taipe ʻoku ngāueʻaki he Tohi Tapu ke fakamatalaʻi ʻaki ʻa e ngaahi kikite ʻi he Tohi Tapu. Mālō ʻaupito Peni, pea fakamālō atu he toe ngaahi, he talanoa mai he ngaahi ʻaho. Pea ko eni felālāveʻi, ē, lave mai ki ai e palōfesa, ē, ko e meʻa ʻoku lilo, ʻoku Sihova ia, ē. Ka ko hono moʻoni ena he ʻikai ke tau mahinoʻi ʻe tautolu e kikite. Ka ʻoku finangalo mai ʻOtua ko e tāpuaki ʻa kinautolu ʻoku nau ako ki ai, pea ʻoku ne hanga pē ʻo ʻomai ʻa e faʻahinga tau pehē ko e faʻahinga principle, faʻahinga meʻangāue, ke tau ʻilo ai. ʻOku fie fakakaukau pe ko e hā e meʻa naʻe ʻai ai ʻo ke pehē. ʻA ia ka ʻoku ne hanga leva ʻo ʻomai e kikite hono mahuʻinga. Ke ʻilonga kinautolu ko ē ʻoku muimui kakato ko ē ki ai. ʻUhinga he ko e fakaʻuhinga ko ē kikite ke consistency. ʻA ia ko eni, ʻa e foʻi kikite fakaʻuhinga atu he meʻa kehe. ʻA e foʻi kikite kehe, ʻa e meʻa tatau pē, ko e fakaʻuhinga kehe ia. Ka tuku ʻuhinga ko e ʻulu e ʻaho ko eni, ko e fakatātā, pe ko e ʻuhinga ʻo ʻai, pe ko e literal, pe ko e ʻuhinga fakahangatonu. Ē? Ko e meʻa eni ki fakatātā ʻe ua ko eni. Ko e fakatātā, figurative naʻa ke talanoa ki ai, pe ʻuhinga ʻai literal, ʻuhinga fakahangatonu pē. Meʻa pē ʻoku ou ʻasi mai ko ia pē. Ko ia pē. Tau pehē ko e literal eni. ʻOua naʻa ke fakapō, ʻoua naʻa ke tolo fefine. ʻOku ʻikai ke te ʻilo pe te tau toe hanga ʻo fulihi fēfē. Meʻa ko ia ʻoku ʻosi tala mai pē ia ai. Sai. Ko e kikite eni ia ʻa ia ʻoku tau pehē ʻoku literal. ʻUhinga fakahangatonu pē. Ē? ʻA e talanoa ko ia Maika vahe 5 veesi 2. Ka ko koe ʻe Pētelihema ʻEfalata, neongo ʻoku ke siʻi koe, ʻa e takali ʻo Siuta, ka ʻe tupu meiate koe, ē? ʻA ia ʻoku talanoa eni ia ki he hoko mai ko ē ʻa Sīsū Kalaisi. Ē? Talanoa pē, Mātiu vahe 2 veesi 1 ki he 6, ʻa e meʻa ko eni naʻe hoko. ʻUhinga naʻe tala e feituʻu pea tala pē ia. Ko e kikite eni. ʻA ia ʻoku lahi foki e ngaahi kikite, tau pehē ko ʻĪsaia, Sākalaia, ē? Tohi ʻa Taniela, tohi ʻa Fakahā. ʻA ia leva ko e fakatātā, ʻoku ʻomai foki e ngaahi meʻa ki hono ʻuhinga, ke vete ʻaki. ʻA ia ʻoku tau pehē ko e hanga pē ʻe he ʻOtua, ka ko e faʻahinga loto eni ko ē kinautolu ko ē te nau muimui totonu. He nau fakakaukau, hā e meʻa ʻoku ne ʻai ai ke toe simple ai ke pehē, ka ʻoku ne hanga tākiekina, naʻe lave mai ko ē ki ai ʻa e palōfesa. Ko e meʻa pē taha ke tau pōlepole ai. Pea ko e ʻilonga ia ha taha ʻoku muimui. He ʻoku fehiʻa, ke ʻoua naʻa pōlepole ha taha hono poto, ʻoua naʻa pōlepole hono mālohi, ʻoua naʻa ne pōlepole ʻi haʻane koloa. He ko e taimi te tau pōlepole ai ai, ko e meʻa pē ʻoku hoko, ko e meʻa ko eni ko e taʻemahino. Ka ko e meʻa eni ʻoku fakahinangalo mai ʻOtua ki ai ke tau mahinoʻi ia. Ka ko e taimi ko ē ko ē muʻomuʻa ai hoku poto, mo hoku mālohi, mo hoku ivi kotoa pē, ko e meʻa pē ʻoku ou pehē ko ia, ko ia ia. Ka ko e ʻomai leva e fakatātā, tohi ko ē Taniela vahe 7, veesi 7. Ko e ʻomai eni ko ē ko ē, e fakatātā ko eni pe ko e symbol. Ne u mamata he ngaahi meʻa naʻe hā mai he pō pea vakai ko hono fā ʻo e manu. Naʻe fakamanavahē mo fakaʻulia. Naʻe ʻi ai mo e ngaahi nifo ukamea lahi. Ko e taimi ko ē ʻoku tau talanoa ai ki heni ia, ʻoku tau fakatātā, pē tautolu ia ko e hā, ko e ngaahi fuʻu monumanu pē, hūfanga fakatapu. Ko hono, tau pehē ko hono, kapau te tau hanga ʻuhinga fakahangatonu. Ko e monumanu, ko e monumanu. So ko e ʻuhinga, tau fakakaukau pē ko e monumanu, ko e monumanu. Pea ko e pā mo e nifo. Ka ko e context ko eni ko ē, te tau sio tautolu ki he consistency ʻetau fakaʻuhinga, ʻoku ngāueʻaki pē, ko e hā ʻene ngāueʻaki ʻi he Tohi Tapu. ʻA e monumanu. Ē? Taniela vahe 7, ʻa ia tukuange pē ki he Tohi Tapu. Tukuange pē ki he folofola ke ne hanga pē ʻo fakaʻuhinga mai. Taniela vahe 7 veesi 17. Ko e fanga manu lalahi ni, ʻa ia ʻoku toko fā, ko e tuʻi ia ʻe toko fā. Mahinongofua ia. Ka leva ke tau toe fakaʻuhinga leva tautolu ko e monumanu. ʻA ia leva kuo ʻosi hanga pē he ʻOtua ia ʻo ʻomai. Ko e ʻomai leva pea mo e ngaahi nifo ia, ʻoku ne ʻomai leva ko e ngaahi puleʻanga pea mo ia, ko e tuʻi ʻe toko fā, ko e ngaahi nifo ko eni, ʻe hoko. ʻA e ngaahi meʻa ko eni. Taniela vahe 8 veesi 9, ne u hanga ʻaki hoku mata pea vakai naʻe tuʻu ʻi he veʻe vaitafe sipi tangata, pea naʻe ʻiate ia ʻa e nifo ʻe ua. Taniela vahe 8 veesi 20. Ko e sipi tangata, ʻa ia naʻa ke mamata ai, naʻe ua hono nifo, ko e ongo tuʻi, ko e ngaahi tuʻi ia ʻo Mītia pea mo Pēsia. ʻOsi mahino pē ʻene hanga ʻo ʻomai. Kapau te u ʻai ʻaki ʻeku poto ke fakaʻuhinga, ko e monumanu ē, ka ko e talamai ko e monumanu, ʻoku ʻuhinga ki he puleʻanga. Ko e nifo, ʻoku talamai ia ko e tuʻi. ʻA ia ko e tuʻi pē, Mītia pea mo Pēsia. Taniela vahe 7 veesi 24. Ko e ngaahi nifo ʻe 10, mei he ngaahi puleʻanga ni, ko e ngaahi tuʻi ʻe toko 10. Ko e kehekehe e ʻuhinga fakahangatonu, literal, mo e ʻuhinga ko eni ko e fakakikite, symbol. ʻOku ʻikai ʻaupito ko e ʻuhinga ia ko e nifo pea te fakakaukau pē hūfanga fakatapu ki he nifo. ʻOku ʻuhinga ia ki he tuʻi. Fakahā vahe 17 veesi 12, pea ko e nifo ʻi ʻulu ʻe 10 naʻa ke mamata ki ai ko e tuʻi ia ʻe toko 10. Pea tuku pē muʻa ko e ʻuhinga ko e talanoa ko e ʻomai pea mo e ʻuhinga ko eni ko e ʻo e Heletā fakatoumata. Ē? ʻEfesō vahe 6 veesi 17. ʻAi mo e tatā ʻo e fakamoʻui mo e heletā ʻo e Laumālie. Talanoa ki ai Fakahā vahe 1 veesi 16. Pea ʻi hono nima toʻomataʻu ʻa e feituʻu ʻe fitu, pea naʻe ʻalu atu mei hono ngutu ʻa e heletā māsila ʻo fakatoumata. Kapau te tau hanga fakaʻuhinga fakahangatonu, pea ʻalu atu mei he ngutu ʻo Sīsū ʻa e heletā māsila ʻo fakatoumata. Tapu ange mo ia. ʻOku ʻikai ke ʻasi he Tohi Tapu ʻoku haʻu pē ia meiate ia ha heletā fakatoumata. Ka ʻoku talanoa eni ko e symbol eni ia. ʻEfesō vahe 6 veesi 17, ko ʻene hā ko ē he folofola, ke consistent ʻetau hanga ko ē fakaʻuhingaʻi. Ko e heletā, ko e folofola ia ko ē ʻa e ʻOtua. Hepelū vahe 4 veesi 12, ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku moʻui mo mālohi pea māsila lahi ʻi he heletā ʻoku fakatoumata. Mahalo ko e kiʻi konga pē ʻoku fie ʻomai ai, Peni. Mālō. Mahino ʻaupito ʻaupito. Mahino ʻaupito ʻaupito ʻe Faifekau. ʻA e vahevahe. Mālō e vahevahe. Faifekau Pelikani, ʻe ʻi ai mo ha ngaahi fakaʻilonga kehe ke ke talanoa mai ai, kātaki. ʻOku ou mahuʻingaʻia he fakatātā hono ʻomai ko ē ʻe he faifekau ē, ʻa e simipolo. Pea ʻoku ou loto ke ʻi meʻa pē taha ʻoku ou lave atu ki ai, ke ʻoku ou fie tānaki atu ki ai. He ʻoku ou mahuʻingaʻia ai ke fakapapauʻi ʻoku te hanga fakatokangaʻi ʻa e taimi ʻoku talanoa ai ki ai, he taimi ʻoku te talanoa he folofola. Lēkooti ʻa ʻEfesō vahe 5 veesi 31 mo e 32. Talanoa lahi ki ai Fakahā. Taimi ko ē ʻoku lave ai ko ē ʻa e tohi ʻa Fakahā fekauʻaki pea mo e siasi, fekauʻaki mo e fefine ki he siasi. Ka ʻoku ʻomai ʻe Paula he konga ko eni pea ko e fakaʻilonga ʻoku ou saiʻia ai, hono fakatātā. Ko e meʻa ni ʻe tukuange ai ʻe he tangata ʻa ʻene tamai mo ʻene faʻē, pea hoko ia ki hono uaifi, pea ʻe kakano taha pē ʻa kinaua. Sio foʻi simipolo ni ʻoku mālie. Ko e meʻa fakalilolilo lahi eni. Ka ʻoku kau ʻeku lea kia Kalaisi mo e siasi. Talanoa he mali ko e tangata mo e fefine. ʻI he fakatātā pē. Ka ko e ʻuhinga ʻa Paula ia, kia koe ko ē ʻoku ke kau ki he siasi ko Kalaisi ia. Te mo kakano taha pē. Mālie. ʻOku ou mahuʻingaʻia au ai, ke ne fakapapauʻi kiate au, ko e taimi ko ē ʻoku ou kau ai ki he siasi. Ko ʻoku ʻai e siasi ia he ko e fefine. Fefine mali. Ko e tangata, ko ʻeku kau ko ē ki he siasi ʻoku ma taha pē. Ka ko e foʻi fakatātā ia ʻoku ou fie tānaki atu ke u fakatātā fakaʻilonga ko eni naʻe talanoa mai ki ai Faifekau. Ko ia pē, mālō. Mālie, mālō ʻaupito. Kau mai ki he fehuʻi fakaʻosi ʻo e uike ni. ʻE Sunia, ʻoku malava nai ʻa e ako ʻa e kikite ke ne fakalotolahi ʻete tui, ʻe talanoa mai ki ai, kātaki. Fakamālō atu, pea fakamālō ki he ongo faifekau, ʻo talanoaʻi ʻa e taipe pea mo e meʻa ʻoku fakatātā ki ai. ʻOku ʻikai ko ha kaveinga ʻoku faingofua. ʻOku mālie e faifekau Lolo. ʻO kamata ai ʻo tānaki pe ko e hā e ʻuhinga naʻe hanga he ʻOtua ʻo ʻai ke fili pehē e kikite. Ko e noho ʻo te kiʻi fakakaukau ki ai. ʻOku ou fakamālō, mahalo ko haʻatau lēsoni kuata ko eni, ko e taimi fehuʻi ko ia. ʻO pā ke ha lēsoni. But it's an interesting question. Nofo fakakaukau, ko e hā e ʻuhinga ʻoku naʻe pehē ai e kikite. Naʻe fihi pehē ai e kikite. With that being said, Peni, te u foki ki hoʻo fehuʻi. Meʻa ni nai ʻoku malava ʻa e kikite ke ne fakalotolahiʻi ʻa ʻetau tui. Pea ko e tali ʻoku ʻi ai ko e ʻio. Ko e taimi ʻoku ʻi ai pē ngaahi veesi ʻi he folofola, tā ko ē mo Sihova, ʻoku hangē ʻoku teki fatafata ʻa e ʻOtua ʻo laukau. ʻOku ʻi ai pē ngaahi veesi ʻoku pōlepole ʻa Sihova. Ko e taha eni e ngaahi veesi, ʻAisea vahe 46 veesi 9 mo e 10. Manatu ki he ngaahi meʻa ʻi muʻa. He ko au ko e ʻOtua pea ʻoku ʻikai ha taha ʻe tatau pea mo au. Ke fakahā ʻa e ikuʻanga mei he kamataʻanga, pea mei he ngaahi kuonga ʻi muʻa ʻa e ngaahi meʻa ʻoku heʻeki ke fai ʻo pehē, ʻe tuʻu maʻu ʻeku tuʻutuʻuni, pea te u fai ʻeku faʻiteliha kotoa pē. Ko Sihova ia. ʻOku hangē ko ē, ke ke vava ʻo fakamatalaʻi ʻa e fakakaukau ʻoku tuʻu ʻa Sihova ʻOku pōlepole, pea ko e taha eni e ngaahi meʻa ʻoku pōlepole ai ʻa Sihova. ʻOku ʻikai pē ke toe ʻi ai haʻaku ua ʻi he māmani ko eni, pe ko e ʻunivēsi ko eni. Known or unknown to man. ʻOku ʻikai pē ke toe ʻi ai hano ua. Ko e meʻa eni ʻoku ou kehekehe ai, mo e toe taha pē. ʻOku ou lava ʻi he ʻaho ni ʻo tuʻu ʻi he ʻaho ni, pea u fakamatalaʻi kiate kimoutolu ʻa e ngaahi meʻa ʻe hoko, tatau ai pē pe ko e hā e lōloa ʻo e taimi, ha ngaahi taʻu pe ko ha taʻu lahi ʻe afe ʻe hoko mai ʻo aʻu ki he ngataʻanga, ʻoku ou lava pē ʻi he ʻaho ni ʻo fakamatalaʻi ʻi he ʻaho ni. ʻA ia kapau ʻe pehē mai ʻe Sihova ʻi he ʻaho ni, ʻosi ʻa e māhina ʻe ua mei heni, ʻo e tō ʻa e ʻuha, pea mahino leva kia koe pea mo ko e ta hū ki tuʻa, ʻosi e māhina ʻe ua mei he ʻaho ni, hū ki tuʻa mo ha fakamalu, ʻe ʻi ai e ʻuha ʻe tō. He ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ʻe kehekehe pea mo Sihova. Ko e taimi ko ē ʻoku tau sio ko ē ki he tohi ko ē ʻa Taniela vahe 2. Ko ha fakatātā mo e tuʻi ko Nepukanesa. Misi, ki he ʻīmisi. Pea ko e ʻīmisi ko eni koula ʻa e ʻulu, pea fatafata ʻoku siliva. Pea ko e kongaloto ʻoku polonise. Pea ko e tui ki he laʻi vaʻe ʻoku ukamea. Pea ko e laʻi vaʻe ʻoku ukamea fio ʻumea. Fakatatau pea mo e hisitōlia, hono fakamatalaʻi, ʻosi e taʻu ʻe 1000. ʻA e misi ko eni tonu kātoa. Pāpilone ko e koula, Mito-Pīsia ko e siliva, Kalisi ko e polonise, pea ko Loma ʻa e ukamea. Pea kapau leva ʻoku tonu e puleʻanga ʻuluaki, ua, tolu, fā. Toe pē eni ʻa e laʻi vaʻe ʻoku ukamea mo e ʻumea. Kapau leva ʻoku ou tui naʻe tonu ʻa e fā, ko e fakatatau ia ki he hisitōlia, ko e fakamatalaʻi eni ʻe Taniela ʻa e meʻa ʻe hoko ʻosi e taʻu ʻe 1000 pea toki hoko ʻa e meʻa ko eni. ʻO, sorry, pea toki kakato ʻa e hoko ʻa e vīsone ko eni. Kapau naʻe hoko kātoa ia, ko e hā koā e ʻuhinga ʻoku ou taʻetui ai ki he fakaʻosinga ʻa e fakaʻuhingaʻi ʻe he palōfita ʻa e misi ko eni? Ko e hā e meʻa ʻoku toe? ʻOku tau moʻui eni he laʻi vaʻe ukamea fio ʻumea. ʻOku ʻi ai e foʻi maka, ko e lau pē ia ʻa e veesi. Naʻe tātongitongi, naʻe taʻaki mai ʻa e foʻi maka ko eni naʻe ʻikai ke tātongitongi ʻaki ha nima. ʻE ʻi ai e ʻaho ʻe haʻu e maka ko eni ʻo laiki ʻa e fuʻu ʻīmisi. Pea tupu ai e moʻunga mei ai ʻo ʻalu ai ʻo taʻengata. Ke ʻilo e fakatokoua ko ʻeku lau ko ē e folofola. Ko e taimi pē ko ē ʻoku ou haʻu ki he konga ko eni ʻoku, I can imagine. Ko e ngaahi meʻa ni ia ʻoku tau pehē ko e ngaahi meʻa ni ia ʻa Sihova ʻoku lilo kia Sihova. ʻOku ʻikai ke tau, we know it happens. Ka ʻoku ʻikai ke tau lava ʻo pehē, tau lava fakamatalaʻi fēfē ʻa e ʻilo ʻa Sihova. He knows the end from the beginning. ʻOku ʻikai ke tau lava fakamatalaʻi fakalaka atu ai. Ka ko e hā leva hoku fatongia? Kapau kuo tonu, moʻoni, pea kuo hoko kātoa e ngaahi meʻa ko eni, tā ko au mo hoku fale te mau tauhi pē ʻa Sihova. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito Sunia, ʻa e mai fakakaukau ko ia. Mālō ʻaupito. Tangataʻeiki Palesiteni, fakamāʻopoʻopo mai ʻetau lēsoni. Pea mai pē pea mo ha lotu tuku ki he lēsoni. Mālō ʻaupito, fakaʻofoʻofa ʻaupito pea fakamāfana e fanongo ki heʻetau talanoaʻi ʻo e lēsoni ko eni he tau kamata ʻaki e talanoa e mahuʻinga e kikite. Hono ʻomai he folofola. Neongo e ngali faingataʻa ki hono ako pea mo hono mahinoʻi e kikite, ka ko e ngaahi fokotuʻutuʻu mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito kiate kitautolu, ke tautautefito ki he ngaahi kuonga fakaʻosi ko eni ʻo e maama ko eni. Pea naʻa tau sio ki he ako ko ē kikite ke mahino kiate kitautolu, kuo pau pē ke tau haʻu with the right attitude naʻe fakamamafaʻi he faifekau, ē. Tau mai mo ha loto hangamālie, loto tauʻatāina, loto ʻoku ʻikai ko ʻetau ō mai ke fakamoʻoniʻi e meʻa ʻoku tau tui ki ai, ka ko ʻetau ō mai ke tau ako, ke hanga he folofola ʻo tala mai kiate kitautolu e moʻoni ko ē ʻo fekauʻaki pea mo e ngaahi kikite ko ia. Hanga heʻetau lēsoni ʻi he uike ni ʻo fakamanatu mai kiate kitautolu ʻa e mahuʻinga ke tau manatuʻi maʻu pē ʻa e kaveinga lahi taha ko ē ʻo e folofola, ko e kaveinga mahuʻinga taha ʻo e folofola, ʻo fekauʻaki ia pea mo Sīsū Kalaisi, pea mo ʻene fakamoʻui ʻa e faʻahinga ʻo e tangata, fakamoʻui ʻa kitautolu, ʻoku mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito ia ke tau manatuʻi ia heʻetau ako ko ia ʻa e kikite. Pea naʻa tau ō tau sio ki he mahuʻinga ʻo ʻetau sio ki he context, ʻo e veesi, ʻoua naʻa tau hanga ʻo toʻo mei ai pē ha kiʻi foʻi veesi ʻe taha ʻo peisi ai ʻa ʻetau tui, pe ko e tokāteline ʻoku tau ako ai ke tau sio ki he ʻuhinga fakakātoa ʻa e vahe ko ia, pe ko e tohi ko ia, ʻoua naʻa tau hanga take any verse out of its context. Pea naʻa tau toe sio ʻi he lēsoni ko eni, ki he ngaahi fakaʻilonga, ngaahi ʻū fakaʻilonga, ngaahi ʻū ʻīmisi, ngaahi ʻū fakatātā ʻoku ʻomai, pea ʻoku ou tui ko e lēsoni mahuʻinga he hono ʻomai ngaahi ʻū fakatātā ko ia. Ke tau hanga tukuange pē ki he folofola, ke ne hanga tala mai kitautolu ko e hā hono ʻuhinga ngaahi ʻū ʻīmisi ko ia. Pea naʻa tau ʻosi, tau lave he ʻetau lēsoni. Ko e ngaahi ʻū meʻa ʻoku ʻikai ke tau lava fakamatalaʻi, ʻoua naʻa tau feinga ke tau fakamatalaʻi ngaahi ʻū meʻa ko ia. Tukuange pē ngaahi ʻū meʻa ko ia, ka tau nofo ʻi he ngaahi ʻū meʻa ʻoku lava ke tau hanga mahinoʻi mei he ngaahi ʻū kikite ko ia, ē. Pea ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻetau sio ki hono ʻomai e foʻi kikite mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito ʻi he tohi ko ia ʻa Taniela vahe 2. ʻE lave ki ai e palōfesa. Kuo fakamoʻoniʻi e konga lahi ʻo e kikite ko eni. Toe siʻi pē kiʻi konga ko ia. Kapau kuo fakamoʻoniʻi he ʻOtua ʻa e ngaahi konga, ʻa e konga lahi e kikite ko eni, ʻoku totonu ke tau ako, ke tau ʻilo, mo tau tui fakapapau ko e kiʻi konga siʻi ko eni, ʻoku teʻeki ke fakamoʻoni, kuo pau ke fakamoʻoni ia ʻe he ʻOtua. Ka ʻoku ou fie fakaʻosi ʻaki pē ʻetau lēsoni, toe foki pē ki heʻetau veesi lauloto. ʻA e meʻa ʻoku totonu ke tau pōlepole ai, ē? Ke ʻoua te tau pōlepole ko tautolu pē ʻoku tau ʻilo e fakaʻuhinga e ngaahi kikite ko eni. ʻOua te tau pōlepole ko tautolu pē ʻoku tau ʻilo e ʻuhinga e ngaahi ʻū manu fekai, ko e ngaahi ʻū ʻīmisi, hono fakamatalaʻi e ngaahi ʻū meʻa ko ē, ka tau pōlepole ʻi heʻetau ʻilo ʻa Sīsū Kalaisi, ʻa e ʻOtua ʻoku ne hanga fakamoʻui kitautolu. Ko e ʻuhinga ē ko hono ʻomai kikite, ke tau toe ʻilo ange ai ʻo lahi ange ʻa e ʻOtua. Ko e ʻofa ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fai tāpuekina kitautolu he ako ʻo ʻene folofola. Ko ʻetau ako ke tau ʻilo ange ʻa e ʻOtua, he taimi ʻoku tau ʻilo ai ʻa e ʻOtua, ko e ʻOtua angaʻofa, ko e ʻOtua faʻa kātaki, ko e ʻOtua ʻoku meesi kiate kitautolu. Pea ʻofa ke hanga he ngaahi ʻū ʻilo ko ia ʻo ne ueʻi ʻetau moʻui, ke tau ʻulungaanga ʻo tatau pē pea mo e ʻOtua. Ke tau fakaʻosi ʻaki ai pē lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻafio he langi, ʻoku mau fakamālō kiate koe Tamai ko e ako folofola kuo ke hanga fakangofua kimautolu ke fakahoko. Pea fakamālō kiate koe Tamai ko e ngaahi kikite ʻoku ke hanga ʻomai ʻi he folofola. Fakamālō ko e ngaahi fakahinohino ʻoku ke hanga ʻomai ʻi hoʻo folofola ke lava ai ke mahino kiate kimautolu ʻa e ngaahi kikite ko ia. Ko e ngaahi kikite ko ia ʻoku ne hanga tala mai kiate kimautolu ʻa e ʻaho ʻulungaanga, pea mo e ngaahi fokotuʻutuʻu. Ko e lahi ange ʻemau ako e ngaahi kikite ko ia, mahino ange kiate kimautolu ʻa koe. Lava ai ke mau toe ʻilo lahi ange kiate koe, pea mau pōlepole ai Tamai. ʻOku mau lotua kiate koe Tamai ke hanga fai tāpuekina kimautolu mo kinautolu kotoa pē ʻoku nau siʻi fanongoa mai ʻa e kiʻi polokalama ko eni. Tuku ke hoko e polokalama ko eni ko ha meʻa ke ne hanga ʻo fakatupulekina ai ʻa ʻemau ʻiloʻi ʻa e ʻAfiona. Hanga muʻa Tamai ʻo kei meʻangāueʻaki ai pē kiʻi polokalama ni Tamai ke tuʻuaki ʻa hoʻo ongoongolelei ʻi he māmani ko eni Tamai. Mālō Tamai hoʻo kau fakataha mo kimautolu. ʻOku hake ʻemau lotu ni ʻi he huafa māʻoniʻoni ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Mālō hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā.